Te voy a dar un remedio casero para limpiar el pecho de la flema, el catarro y la congestión que acompañan los procesos gripales. Lo vamos a hacer con una cucharada de jengibre rallado, 3 granos de pimienta negra, una taza de agua hirviendo y una cucharada de miel. Vamos a agregar el jengibre y la pimienta negra en una taza de agua hirviendo. Entonces lo vamos a tapar, dejamos reposar por 10 minutos. Después lo colamos y le agregamos la cucharada de miel. Vamos a tomarnos una taza de ese té 2 o 3 veces al día hasta que se descongestione nuestro pecho. Y no olvides que el mejor jarabe natural en el mercado para ayudarte a limpiar ese pecho es el Broncoya de Nutriyá. Lo puedes ordenar en nutriyá.net en Amazon o si tú llamas al teléfono 973-444-8184. Señores, para la gripe, Broncoya.